Aya maana niyan na miyakatalingoma sa Sult si Haji Nasir ano Ahmad Pendaudaya, Sultan sa Bata. Ago giyangkai a maana niyan a loks akn, si pagari akn, si Kasan Makalanggan, Gimba, Sultan a Kabogatan sa Bata. Ago giyangkai a maana si Haji Lomondaya Mamintang, Sultan na Abid. Mangonto, Sultan Abdul Jalil, ano, Panondiyongan Gobat, Sultan Romapnat, si Arato, ano, si Haji Muhammad Sawal Mangontong, Sultan Dalomangko. Janudin, ano, Sultan a Dimasangkay. Amrudin Pendaudaya Mokali, Sultan a Pitiilan. Ombaw Makalanggan Makabando, Sultan Maamor. Akoto Dipangkat, Sultan a Gaus. Hasinor Binalang Randasan, Radyo Muda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'du. Assalamu alaikum. Manga loks ami, manga pagari ami. Na piyakaingoma kano sa giyangkai a kalilimod sa kapagakas sa kadato ago kabay a giyangkai a Royal House a giyangkai a Barangay Batan. Sa kasasaksi ron a giyangkai a local government unit. Ko kiyapagaasasa o mayor so Sangguniang Bayan na ago so 12 a manga barangay captains, na ago so manga Sultanate League, ago so Imams League, na ago so kamakasasalingganat sa giyangkai a baloy pengampong ko kapapadalem on a giyangkai a municipality a Matenggaw, ko di tano di kimberidan ko provincial government na samporna ko local government unit sa giyangkai a municipality a Matenggaw, sa langon ami sekano piyakaingoma, rages so aya maana niyan na manga barangay official na ago so manga bisita a pesaksian iyan na ago kebaloy a mentay a pesaksi sa giyangkai a kisangkaden sa giyangkai a kadato. Sa osan na magpoon tano den aya na pagampaganay a pagpoonan tano a giyangkai a programa a nggolalan sa pangni doa invocation. A nggolalan ki Akidi Al Ustad Sainuddin Duma Abad Imam, Imam a samporna sa Batan a isa ko aya maana niyan na kandidato odi na sengkadan sa kadato a kabinaningan sa giyangkai a Royal House a giyangkai a Batan sa mapaparos oras ka na gaganggad na ri Dato Imam. Samporna ki. Imam a samporna. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. So kandato na aya kapekadato ka ko inged na maped ka ko bangsa. Aw di ka on maped ko bangsa a di mamagidala sa kadato na di ka on den mapakasolot. Di ngka pakay ba ka on makandato. Kena ba datar o ko kandato ko kagobirno, datar o kambariyo, kapmayor. Asar a na-register ka ko inged na kepakay a kandidato ka on sa bariyo. O di na mayor, na so kasolotan, na o di ka ped sii sa giyangkoto a pelo. loks, na di ngka patot, di ba ko masolotan. Na aya pn a pmbaloy na solotan, na di pamamiliin, di miting so mbatabata, na sadn sa kasasakidan on a karndaan o madakl a taw, na giyoto i ptharo a solotan, na go so manga kalipa manga dato, manga kalipa manga bai. Na samanaya, na giyangkai a kiyapakatan rkano, na aya na paratiyaya ko ron, na palaya dn taw sa giyangkai a dalm a batal, na aya patot na kaparatiyayaan so lalagiran, asar ka mapiya, go giyangkai a manga bai, asar ka a so pandoon iran, na makaayon ko kapphagingd na aya mala na so agama tano a agama Islam, na paliyogat rktano a kaparatiyayaan iyo sii sangkai a manga dato tano, ago giyangkai a manga bai tano. Giyanan i sabap a imanto na kagiya sii matataman sangkai a pito a marom na go so makaloks. A giyangkai a pito a marom na go so makaloks na palaya dn titindgn a chairman. 13 a chairman a giyanan i mababaloy a kabinet odi na odasa o solotan sa baloy. A aya kapakaproblema o solotan sa baloy na nggolalan sa ipalad on o pito a marom na go so makaloks, na kagiya ino pn mipalad o pito a marom na go so makaloks ka miyakayon ko tariti sii sangkai a dalm a baloy. Sa ngaran o solotan sa baloy na inipalad on o pito a marom na go so makaloks a khapakay dn a problema ka a giyangkai a manga bangsa tano a pndadato na go pmbabai. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Manga dato. Inaloy angkaya baro a solotan sa batal. Go giyangkaya manga bai a miyaaloy so manga grar iran. Na pangnin akn rkano a bayawan iyo a lima niyo. Pagipsaksiyan tano, aya maana niyan, wallah, aya maana na manga bai a psiyopisowan iyo. Ipnggolalan iyo so khagaga niyo, aya maana niyan. Na kiyabaloy niyo a manga kalipa bai, kalipa dato. Bismillahirrahmanirrahim. Tindg ako niyo. Sakn si Giraw. So ngaran iyo ago so miyakawing rkano, aya maana niyan na kadato iyo. Sabap ko kiyatndo ami angkaya ingd ami a dalm a batal. Miyangababay kami ago miyangadato kami ko pindait iyo rkami a kabaya ago kadato. Miyangababay kami ago miyangadato kami ko pindait iyo rkami a kadato. Pagipsaksiyan ami ko Allah. Pagipsaksiyan ami ko Allah. Ago giyangkaya manga ongkaya a babay ago dato a matitimo sangkaya kalilimo o pangako a Ranaw. Sangkaya matitimo a manga dato ago manga bai a matitimo ko pangako a Ranaw. Sa sadn sa khagaga ami. Sadn sa khagaga ami. A galbk. A galbk. Pamikiran. Pamikiran. Tamok. Tamok. A mipsirbisyo ami. A mipsirbisyo ami. A makaayon ko atoran. A makaayon ko atoran. So hikmah ago tariki. So hikmah ago tariki. Ago so parinta a gobyerno. Parinta a gobyerno. Sa pagogopan ami. Sa pagogopan ami. Sa minggolalan ami so galbk ami ko khagaga ami ron. Minggolalan ami so galbk ami ko khagaga ami ron. Sa ya Allah na tabangi kami ngka. Ya Allah na tabangi kami ngka. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sa Kapaan.